tutorial makeup lebaran simple ala aku. Ini aku udah pakai skincare sama sunscreen. Pertama pakai setting spraynya YOU. Kalau udah kering lanjut pakai primer. Ini pertama kalinya aku punya primer. Aku pakai dari punyanya Pixi. Ini pertama kalinya aku pakai primer. Jadi kalau salah mohon maaf ya bestie. Aku nggak tahu yang bener tuh gimana. Pokoknya kan nempel ya di muka ya. Terus pakai foundationnya YOU. Ini aku pakai shade yang pink nude. Semoga aja ini nggak keterangan. Terus tinggal di blend. Lanjut pakai concealer. Ini pakai Wardah yang nomor 01. Terus tinggal di blend. Bakingnya pakai bedak taburnya Magic Glow. Taruh di bawah mata. Lanjut alis pakai Vokalur. Ini bener-bener kalau ngalis tuh kayak sesuai mood gitu loh. Ini berarti kalau gagal berarti moodnya lagi nggak baik. Ini aku Vokalurnya pakai yang nomor B05. Nggak jelek-jelek banget lah ya. Ini part yang paling terhoror, takut nggak sama. Bau-baunya nih nggak sama, tapi nggak apa deh. Ingat, alis itu bukan saudara kembar. Terus nih dihapus. Lanjut pakai blush on. Ini pakai dari BNB yang shade 01. Kan urutan makeupku tuh kayak ya udah seenaknya hati aja. Lanjut pakai bedak padat. Ini aku pakai dari Lux Crime. Ini yang shade buttercream. Next ke bagian mata, aku pakai paletnya dari Madame G. Ujungnya pakai coklat sama orange ini. Terus di blend. Nah, jadinya kayak gini. Terus buat ujungnya aku pakai highlighternya BNB nomor 01. Ini sumpah cakep banget warnanya tuh. Natural gold gitu. Terus tinggal di blend aja. Tuh, hasilnya kayak gini. Next, jepit bulu mata. Pakai maskaranya Maybelline. Ya, sampai buluk banget karena sering banget aku pakai. Bagian mata udah selesai. Aku mau shading hidung pakai yang warna coklat ini. Seperti biasa, pakai dua jari tangan langsung sret begini. Tuh, jadinya kayak lebih natural. Lanjut ke gincu. Terus ombrenya pakai Yomi nomor 01. Tepiannya pakai Wardah ini. Tuh, jadi biar nggak terlalu full lips banget. Ombrenya pakai Luke yang Gaya. Ini juga cakep banget sih. Tuh. Terus pakai lip tintnya Lux Crime. Ini yang Glastonbury. Step terakhir pakai highlighter. Di sini. Sama di sini. Semprot lagi pakai setting spray. Sudah, beres. Jadi ini dia look makeup lebaran ala aku. Gak terlalu mencolok, tapi masih kelihatan segar. Segitu dulu tutorialnya, semoga bermanfaat. Sekian dan terima kasih, bye!